Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh dawˇ sha gaˇ sha cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 23 hk'awꞈ December ha pa 22 shiˉ peuˬ 3 nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˉ teh taˉ leh awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ deh leh chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ nehˬ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh ca tuꞈ hkanˍ la ve Yeˍsuˆ. Facebook awˬ hk'oˆ lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi hk'e g'a g'aw ve yoˬ. G'uiˬsha chi ciˇ cawˬ saˍ laꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, chi hk'awꞈ ve Christmas meh bon yehˬ hk'aw meh aˬ miˍ nyiˉ baˆ a te ba laˇ mawˬ k'oˆ ma. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve htaꞈ kaꞈ aˉ kaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ pa daꞈ ve kaꞈ aˉ te a laˇ mawˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ leh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve htaꞈ kaꞈ maˇ te a laˇ mawˬ vaˬ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Ngaˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ haꞈ yuˬ gaˇ-oˬ ve laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ciˇ cawˬ saˍ laꞈ lehˬ, hawˍ kaˆ meuˬ a ve awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ awˬ g'euˆ maˇ ba-o k'oˆ ve a, bon yehˬ maˇ cawˬ ve a, shu te luˬ te paˆ laˇ-oˬ ve a, yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ-oˬ k'oˆ ve a, yehˬ chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ-oˬ ve a, laꞈ shawˍ piˇ daꞈ pa daꞈ ve kaꞈ aˉ te mawˬ tehꞈ nawˬ na nyi laˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ daꞈ pa daꞈ tuˬ taˇ k'oˆ sheˍ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh caˉ tuˬ dawˬ tuˬ nehˆ maˇ cawˬ caweh hpehꞈ chehˇ-oˬ ve a, hti caˇ hti dawˬ leh pawehˇ kaꞈ aˉ te laˇ mawˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve a, ngaˬ hui awˬ hehˆ puiˉ hehˆ hk'awꞈ mvuhˇ yeˬ hpaˍ aˉ po k'o te leh g'a hpaw vaꞈ chehˇ ve tehꞈ iˉ gawˬ lehˬ g'a chehˇ-oˬ ve a. G'uiˬsha nawˬ k'oˆ ve yoˬ mehˆ laˇ. Nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ chi hk'e le bon yehˬ maˇ cawˬ ve, yehˬ maˇ cawˬ ve, aˉ hk'awꞈ maˇ g'a chehˇ leh heh puiˉ hk'e lo g'a chehˇ leh g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw chi ma ma cawˬ ve awˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e te leh aˬ miˍ tuˉ leh liꞈ hkawˇ k'a toˇ leh pawehˇ te haˉ-oˬ, pawehˇ te naˆ-oˬ. G'uiˬsha ve chaw geh teˇ geh ngaˬ hui kaꞈ nyi ma haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ chi G'uiˬsha htaꞈ hk'aˇ maˍ leh hawˍ kaˆ meuˬ leh k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ lehˬ ha lehˬ jaˇ ve Christmas ve awˬ yanˇ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Ukraine lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, maꞈ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo cawˬ taˍ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e le g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve, maˇ cawˬ cawehˬ ve a cawˬ la ve mehˆ, maˇ paw la sheˍ ve a paw la mehˆ, G'uiˬsha hpehꞈ a ve chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve ceh ve yoˬ. Teˇ naꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ ve chi pa taw awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, g'a henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ cawˬ ve teˇ maˬ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hoꞈ ha hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha teˇ ha hk'a biˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 1:1 awˬ hk'aw lo k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, tawˇ hkawˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ leh tawˇ hkawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve, tawˇ hkawˇ ve chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve k'oˆ ve. Yoˇhanˬ liꞈ 1:9 nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hk'a biˇ hpehꞈ leh chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ cawˬ ve, maˇ hpanˍ ceˬ sheˍ htaˇ kaꞈ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui maˇ mawˬ ve ceh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ te leh chehˇ taˍ ve. Chi pa taw, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ le. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma nehˬ leh taꞈ, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ aˉ yaˇ kanˇ paˆ paw sha ve hk'a peu-eˬ leuˉ baˬ taꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hkanˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu awˬ tuꞈ hkanˍ leh nawˬ pyawˬ chehˇ k'o, nawˬ chaw yaˇ geh teˇ geh awˬ to teˇ to hk'aw ve awˬ hk'eun maˇ heˆ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ geh teˇ geh ca tuꞈ hkanˍ laˇ ve, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ a kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve geh teˇ geh tuꞈ hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hk'a biˇ pfuhˇ a kaꞈ teh taˉ ve k'oˆ ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ g'a k'ehˆ baˬ tuˬ ve teˇ maˬ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ g'a k'ehˆ baˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha yawˇ maˇ k'ehˆ baˬ ceh ceh, mvuhˇ naw k'aw jawˇ htaꞈ maˇ teh taˉ ve ceh ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'a shuˍ paw la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'oˆ ve htaꞈ yawˇ k'ehˆ baˬ taˉ ve, G'uiˬsha geh lo paw sha jaˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ teh taˉ ve, G'uiˬsha geh lo chehˇ taˍ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ teh taˉ ve, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ teh taˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ te, Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te tuˬ k'oˆ leh yaꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ nawˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ leuˉ baˬ taˍ loˬ. Christmas ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to naˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ leuˉ baˬ leh ngaˬ hui geh paw la ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ leuˉ baˬ taˍ leh, ngaˬ hui a loˍ taˇ te, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Suh htaˇ hk'a gaˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ na yuˬ ve ceˇ. Awˬ ceˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na yuˬ puiˉ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ a kaꞈ, awˬ ceˬ hk'e le te leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ ve hkui sheh htaꞈ teˇ g'aˇ tsuhˇ daꞈ-oꞈ, teˇ g'aˇ teˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hk'a sheh hpehꞈ ve, ngaˬ paw lonˉ hpehꞈ ve, ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, nyi ma hk'awꞈ taˇ ca k'oˆ chehˇ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-eˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ uiˍ ve maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ daꞈ leh, awˬ ceˬ te daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ geh teˇ geh caˉ daꞈ ve, tcuhˉ daꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ 15 ka neˉ 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh nawˬ hui awˬ k'aˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve law. Awˬ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ tiˉ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ cehˬ htaꞈ maˇ cuˇ leh maˇ hpehꞈ ve hk'e le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka neˉ 21, 25 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma htaꞈ haꞈ daꞈ tuˬ k'oˆ a ve law. Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka neˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to hk'aw lo awˬ hk'eun hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, hk'a peu-eˬ lehˬ teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ tcuhˉ daꞈ caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka neˉ 15 awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ tehꞈ k'oˆ a ve law. Chi pa taw awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh caˇ tuˬ hkanˍ la ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw geh teˇ geh tuꞈ hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Hkui shiˍ k'uˉ hk'aꞈ leh naˍ laˇ k'o kaꞈ hkui sheh ceh naˍ ve maˇ heˆ, awˬ teˇ to teˇ lehˆ naˍ ve yoˬ. Laꞈ sha lo tawˆ leh naˍ laˇ kaꞈ laꞈ sheh ceh naˍ maˇ heˆ, teˇ to teˇ lehˆ naˍ ve yoˬ. Naˍ paw k'uˉ liˉ naˍ laˇ kaꞈ teˇ to teˇ lehˆ naˍ ve, awˬ to teˇ to lehˬ teˇ kaꞈ naˍ laˇ k'o hk'a peu-eˬ jawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ca hpehꞈ la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon ca tuꞈ hkanˍ la ve hk'e ngaˬ hui htawˇ kaꞈ ngaˬ hui tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh nyi ma teˇ geh taˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ geh tuꞈ hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te tuꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ le? Haꞈ pehnˇ ve loˍ ve yoˬ. A nyi shawˉ maˍ ve hk'e le haꞈ pehnˇ ve loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve nyi ma kaꞈ loˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ piˇ gaˇ ve nyi ma kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve pa taw, ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ leh Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la cawˇ ve mehˍ. Chi pa taw, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh ca tuꞈ hkanˍ la ve k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ hk'eun Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui htawˇ ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tuꞈ hkanˍ veuˬ. Nyi ma teˇ suhˍ tiˉ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, awˬ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e hk'a leh g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ geh teˇ geh ca tuꞈ hkanˍ la ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ ngaˬ hui ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, sheh g'awˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, cawˬ tuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te k'ai tuˬ ve awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve g'a ponˬ ve hk'e, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ. Hk'a dehꞈ maˇ g'a gu hehnˇ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te g'a tuˬ ga laˇ. Hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ ve k'o, leuˉ leh k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ha lehˬ cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ maˇ g'a ve yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. A naˬ a gawˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a pfuhˇ leh dawˇ g'a naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le htawˇ na-e tuˬ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'aˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve htehꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw yaˇ k'a mui chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ, paw la peuˬ. Miˬguiˬ yaˇ gawˬ leh cawˬ piˇ, cawˬ piˇ sheˍ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a mui chehˇ, k'a chehˇ ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ tuˬ laˇ loˬ, tuˬ laˇ loˬ. Mvuhˇ naw yaˇ geh chiˇ mvuh loˬ, chiˇ mvuh loˬ. Behˍlehˍhehnˍ hk'aw Hkriꞈ paw peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Behˍlehˍhehnˍ hk'aw lo, hk'aw lo, miˬguiˬ yaˇ hk'aw lo ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ meh htaˇ baˬ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ la ve, mvuhˇ naw yaˇ k'a mui chehˇ ve, taˇ hkuiˇ shehˍ k'awꞈ hkuiˇ teˇ yanˇ, teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ meuˇ kuiˬ awˬ g'euˆ baˬ, awˬ g'euˆ baˬ, miˬguiˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, jawˇmawˇ paw la ve awˬ heˆ, awˬ heˆ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yuˬ leh yawˇ paw la ve, paw la ve, nuˇ hkawˇ hk'aw Hkriꞈ paw la peuˬ, paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Behˍlehˍhehnˍ hk'aw lo, miˬguiˬ yaˇ hk'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ meh htaˇ baˬ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ la ve, mvuhˇ naw yaˇ k'a mui chehˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ hpaˍ htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, pui ve, yawˇ hui geh lo cawˬ taˍ ve, cawˬ taˍ ve, lawˇ baˆ shiˍ mvuh raˬ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yuˬ laˇ leh, yuˬ laˇ leh, taˇ piˇ leh oˉ k'oˍ pui ve, pui ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw peuˬ, paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Behˍlehˍhehnˍ hk'aw lo, miˬguiˬ yaˇ hk'oˆ ve maˇ k'oˆ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ meh htaˇ baˬ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ la ve, mvuhˇ naw yaˇ k'a mui chehˇ ve,